Assalawma áleykum, húrmetli kanalımızdıń aǵzaları. Búgin báhár paslınıń birinshi kúni, 2026-jıl, 1-mart. Nókis mashın bazardan búgin túsiriwge keldik. Videomız eki bólimnen ibarat boladı. Birinshi bólim siz soraǵan Damaslardan, ekinshi bólimi mashinalardı aralastırıp túsirdim. Orazalar qabıl bolsın. Usınday taza mashinalar hámmege nesip etsin. Alladan sorasańız bári ońay deydi ǵoy. Allaǵa bári ońay, jigitler. Usınday mine taza mashinalar hámmege nesip etsin. Orazalar qabıl bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli kanalımız aǵzaları. Búgin 1-mart 2026-jıl. Nókis mashın bazardan Damas, ya, bismilla dep túsiremiz. 2021-jılǵı, probegi 157 mıń júrgen. Kraskaları qalay, aǵa? Kraskası mına detalda bar. Qapı ashılıp ketken da, короче. Qapınıń ózi turıptı, mına detalda bar. Usı jerde kraska bar dep atırıptı, ne? Esik udar joq deydi, tek qapı ashılıp ketkennen keyin. Probegi? 157 mıń. 157 mıń júrgen. Salon kórinisleri. 157 mıń júrgen probegte. Esikler mine jeńil ashılıp jabılıp turıptı. Shirip atqan jerler joq ǵoy, ya? Altın astında bar. Endi Damastıń keseli endi. Mınaw, ya? Awa, tek sol. Mine endi shirip baslaǵan eken. Metan? Metan bar. Metanda. Kraskalar jańa aldınǵı esikte azǵantay bar eken, hám mına jerde shirip baslaǵan jerleri bar eken. Mashinamız ballonları taza eken. Esik, esik bári. Mine, salon kórinisleri. Qayerdiń mashina? Shımbay qalasınıń, bes qalamızdıń mashina eken, mine. Damas. 100 som aytılıp atırıptı Damasqa. 57 aytıp atırıptı, qaytıp beremen. 57 million aytılıp atırıptı. Qaytamız deydi. Alǵan adamǵa generalnıy beremiz be? Bere beremiz. Aha. Tak, 50den tómenine bar ma? 50den. Kanalımız aǵzaları kelip, zvonok etip sorasa. 50den tómenine joq pa? 53ke soradı, bratan. 53ke sorap tur, ya? Bermedim, sál azǵantay. Sál ótse, 53ten sál ótse beriledi, ya? Awa, beriledi. 53 millionnan sál ótse beriledi dep atır Damas. 2021-jılǵı. 157 mıń júrgen Damas. Metanlar bar eken. Ballonlar taza kóriniste. Tak, maǵlıwmat ushın telefon nomer. Tak, 77den. 77den. 450. 450. 07 02. 07 02. Usı nomerge baylanısa beresiz. Kelisimli bahada, jigitler. Nókis mashın bazardan Damas 2021-jılǵı. Bul Vanǵıyla deydi. Mine, magazinlerińizge, bazarda butiklerińiz bolsa, júdá qolaylı mashın, jigitler. Mine, arqa kórinisleri produkt alıp tasıwǵa júdá jaqsı. Mekteplerge pitanie tasıwǵa da júdá zor ketedi mashinalar. Ballonları mine taza eken. Metanda, ya? Qay jerlerinde kraska bar, aǵa? Kraska aldında bar. Qay jer, mine? Mınaw ma? Nede kraska bar, ya? Kraska bar dep atırıptı usı aldı betinde. Metanda. Neshe mıń júrgen probeg? 161 mıń júrgen. Tak. Mine arqa kórinisleri. Tak, qalıń rezinkalardan tóselgen. Usınday mine úyge produkt tasıwǵa, magazinlerińiz bolsa, produkt tasıwǵa júdá qolaylı mashın. Mine arqa kórinisleri. Tek aldı betinde kraska bar dep atırıptı. Metanda tórt ballon taza. Neshe som aytıp atırmız, aǵa? Ya? 60. 60 million aytılıp atırıptı. Kelisimli bahada, ya? Alǵan adamǵa generalnıy dovernost beremiz be? Beremiz. Generalnıy dovernost boladı deydi. Maǵlıwmat ushın telefon nomer. 95ten 679 86 86, usı nomerge baylanısa beresiz. 2022-jılǵı Damas. 68 mıń júrgen probeg. Ballonı ortasha. Kraska taza dep atırıptı aǵamız. Kraska taza. Metanda. Ya, metan bar, ya. Ya, salon kórinisleri. Tez-tez túsirip ketiwge háreket etemen. Jigitler, aldın yanvardıń ishinde túsirgen Damaslar 5700 prosmotr bolǵan eken. Búgin birinshi bólimdi Damaslardan túsiriwge háreket etip atırman, Quda qálese. Mine. Artqı kórinisleri, kraskalar taza dep atırıptı. Metanda, ya? Probegi 68 mıń júrgen. Metan kórinisleri. Qayerlerinde defekt bar? Kraska, defekt, kraska joq, a? Ha, mına jerlerinde azǵantay shiriytin jerleri bar edi olardıń, Damastıń keseli. Tak. Mine, kontaktchilerin kórsetip keteyin, jigitler. Kórinse. 70 million aytılıp atır. 22-niń Daması. Mine, aldınan kórinisleri. Bahası 70 million aytıp atır, kelisemiz deydi. Alǵan adamǵa доверенность beremiz be, generalnıy доверенность? General доверенность beremiz deydi. Tak, 70-ten túsemiz be, aǵa? Túsip beremiz, ya, kelisip beremiz. Tak, 65-lerdiń dógereginen bolıp qala ma? Nomer qoyıp keteyik. 87-ten. 625 00 03, usı nomerge baylanısa beresiz. 22-niń Daması. Kraska taza dep atırıptı. Nókis mashina bazardan náwbettegi Damas, 2023-jılǵı, 45 mıń júrgen, e? Probegi. Probegi 45 mıń júrgen Damas dep atır. Kraska taza deydi. Ballonları родной. Ballonlar ortasha eken. Artı taza. Aldı ortasha eken. Salon kórinisleri. Tak, polик bar, linoleum tóselmegen, e? Artına linoleum tóselgen, polик bar. Chexol kórinisleri. Mine, kontaktchilerdi kórsetip keteyin, jigitler. Tak, germetigi родной. Neshe million aytıp atır, aǵa? 75 aytamız. 75 million aytılıp atır, ya? Kelisip beremiz. 70-ten tómenge bola ma, aǵa? 70-ten tómen bolmaydı. Tómen bolmaydı, ya? Alǵan adamǵa generalnıy доверенность bola ma? Boladı. Generalnıy доверенность boladı, ya? Kreditke neshe summen shıǵadı eken? Kredit bilmeysiz be o jaǵın? Yoq, kreditke bilmeymen. Kredit jaqların aǵamız bilmeydi eken. Telefon nomer? 99-dan. 99-dan. 590. 590. 22 53. 22 53. Usı nomerge baylanısa beresiz aǵamız benen. Kraska taza dep atırıptı. Qay jerdiń mashina edi? Nókis. Nókis qalasınıń mashina. Nókis mashina bazardan 2020-jılǵı Damas. Kraskalar qalay, jaǵdayı qalay, aǵa? Kraskalar. Kraska taza dep atırıptı. Shirigen jerleri bir qatar bar endi, ya? Mine, esiktiń. Mına sarǵayıp kiyatqan eken, mine, kraskalar. Mine, salon kórinislerin. Da, linoleum tóselgen, poligi bar. Mine, chexollarına bir itibar berip jiberesiz, jigitler. 2020-jılǵı. Metan bar, ya? Metan bar. Mine, ballon jaǵdayları. Ballonlar ortasha eken. Mine, usı jerlerde kraska tiygen qusaydı. Mine, bir qatar kórsetip ótemiz. Mına shirik jerler, astı kórinisleri. Задний mostlarda zvuk bar ma? Zvuk. Ya, motor qalay, may jemey me? Ya, ya. Motor. Расход joq, ya? Tak, neshe million aytıp atırmız? 47. Ya? 47 million aytamız. 47 million aytılıp atırıptı, kelisemiz, ya? Ha, qay jerdiń mashina? Xojeli. Xojeli. Ya, kanalımız aǵzaları bir azǵantay bir sawdalasıp kór dep edi. 40-tan tómeni bola ma? Ya, ya. Bazar neshe som qılıp atır, aǵa? Shıǵarıp atır. Bazar shıǵarıp atır ma? Biytke kelse jiberemiz. 40, 45-ler, ya, deydi. 45-ler bolsa. Ha, 45-ler bolsa, beremiz deydi. Usı nomer astına qoyıp ketemen. Maǵlıwmat ushın telefon nomerler? 91-lik. 91-den. 717. 717. 20 26. 20 26. Usı nomerge baylanısa beresiz aǵamız benen. 45-ke boladı deydi aǵamız. Baylanısıp kóresiz usı nomerge, jigitler.